Akankapxarakiwa Hermanos del Testigo de Jehová, jupanakaw akankapxi hermano Adrián Plata, ukhamaraki Ramiro Mayta, jupanakax portavoz ukhamapxiw aka El Alto markata, sasin qhanañcht'awayapxaraki. Hermano Adrián, kamisaki, buenas tardes, bienvenido, hermano. Yuspagara kullakita. Jallalla, hermano. Sí, yuspagara kullakita. Nanaka purt'anipxta aka Altupata markata, mä invitación taqinir invit'añataki, jawillt'añataki kullakita. Kunatixa aka jutir viernes, viernes 11, sábado 12, con domingo 13, uka urunakaw utjan mä jach'a tantachäwi aka Polideportivo Héroes de Octubre uksana. Uksan utjani suma yatichäwinaka, kunjamatixa aka yatichäwin p'iqinchäwipaxa, suma yatichäwinak yatiyapxañäni, ¿sí o no? Castellano, ¿no? ¿Sí o no? Enseñemos las buenas noticias. Jichhürunakan ukham wali llakiskañakiw utji jakawisanxa, ¿no? Kunats wali llakitakiw qamasxtan. Ukampis chuymastkir arunakxa jikxatañäniw Bibliana. Ukatwa aka Polideportivo Héroes de Octubre uksanxa, kimsa urunxa walja jilat kullakanakaw purt'anipxani. Jichha viernes, sábado, domingo uruxa castellanot arst'asini. Jutir siman tukuyaruxa, uka viernes, sábado, domingo ukaxa 18, 19, 20 de octubre uka urunakaxa aymar arutarakiniwa. Walja jilat kullakanakaw purt'anipxani aka provincia tuqinakata, yatiqt'iri, ukham ist'iri, ukhamaraki chuymastkir arunak katuqt'iri kullakita Carla. Kuna arunakas arst'atan, hermano? Jichhürunakanx kunatsa suma yatiyäwinakax wakisi jiwasanakax ist'aña. Kunats jiwasanakax jichhürunakanxa, khaya nayra tiempo sarnaqirji aka Jesucristo, ukhamaraki apostolonakas, kunjamas jupanakax sarnaqawayapxäna. Jesucristox yamakis kunjamas sarnaqawayäna aka uraqinxa, jupax wali uñisita, ukhama, ukampis jupaxa suma chuym uñist'ayän taqinirusa. Qhuru jaqïpasa, suma jaqïpas taqiniru, ¿no? Jupax juchanaks ukham perdont'arakïn, ukhamanwa. Ukatwa jiwasanakaxa ukan thakhip arktañasaw wakisi. Ukatwa aka jach'a tantachäwinxa, taqi ukanakat qhanañcht'asinix. Kunats wali wakiskiri, suma yatiyäwinakat jiwasanakaxa katxarusiñaspa ukanakat. A ver, hermano Adrián, jupar katuqt'arakiñäni. Hermano Ramiro, kamisaki, buenas tardes, bienvenido, hermano. ¿Cómo está? Buenas tardes. Un gusto estar aquí presente y poder dar a conocer esta noticia tan emocionante, ¿no? Para todos nuestros vecinos, tanto aquí del Alto de La Paz como del Altiplano. Vamos a tener una ocasión muy especial con buenas noticias, ya que todos estos días lo único que escuchamos es generalmente en las redes sociales, en la TV, en los medios de comunicación, malas noticias, ¿no? Que entristecen quizás a todos los vecinos. Sin embargo, ahora llegará un momento para poder recibir buenas noticias y por eso queremos hacerles una invitación cordial. ¿Y cuáles son las buenas noticias, hermano Ramiro? Precisamente tiene que ver con la esperanza que tenemos nosotros de poder vivir en un mundo mejor en el futuro, ¿no? Hoy en día entristece a las personas, por ejemplo, las enfermedades, la situación económica que estamos viviendo ahora a nivel mundial. También la situación conflictiva que existe a nivel mundial. Todo eso terminará dentro de poco. Y todo eso está orientado a la asamblea que tendremos como testigos de Jehová aquí en el Coliseo Héroes de Octubre, ¿no? En fechas 11 al 13 de octubre, este viernes, sábado y domingo. Y la siguiente semana, después de esta, 18, 19 y 20 de octubre, que será completamente, netamente en el idioma aymara. Entonces, en cualquiera de las dos asambleas, todos nos podemos beneficiar de poder escuchar estas buenas noticias con respecto a nuestro futuro, basado en los principios, los consejos bíblicos para una vida feliz para las familias de este tiempo. Exacto. A ver, hermano Adrián, qhanañcht'akipiniñän, kawkhanakats purt'anipxani, anqax markanakat jutapxarakanit, jan ukax aka pachpan jumanakax tantacht'apta, khitinakas aka tuqir purt'anipxañanakapa. Jisa, walja, jichhürunakaw utji walja congregacionanak sañäni, ¿no? Testigo de Jehová ukham, ¿no? Niya La Paz markanxa, perdón, niya utjawayxiw, ¿no? Ukampisa aka Altupata markanxa utjarakiniw, ¿no? Taqpacha aka khitinakatix qamasktan aka Altupatanxa, jupanakataki. Yaqhipanakax purt'anipxarakiniw khaysa Copacabana, Sorata, Patacamay, uksa markanakas purt'anipxarakiniw kullakita Carlita. Ah, ya, taqpacha ukhama congregaciones, jupanakay jawillt'ataxa. Ukhamapuniskiw kullakita. Akax mayurukiniti, aka siman tukuyaxa. Aka siman tukuyaxa, viernes uru qallt'ani, 9:20 horasaru, ukatxa, jornal pachani, niya 4 de la tarde, niya 30 minutonakakixa, ukhakama, ukatxa sábado ukhamaraki, domingo ukhamaraki, kimsur pachani kullakita. Utjani uñt'añatakis videonakas utjarakiniwa, Jesucriston jakawipxata. Ajá, manq'añ umañasti. Ukasa utjarakini. Pustuchatay. Pustuchata. Sí, walik sañäni ukhama. Walik, yaqhip pachanakax provincias tuqinakat jilanak kullakanakax purt'anipxi, utjpachaniti sasin, ukat iglesia uksakirinakax wakicht'atax yatitata utjaraki, janicha, hermano Adrián, ukhamax jawillt'awañän taqpacha khitinakasa iglesias tuqinakar purt'apxaraktan, sapa domingorunakaw purt'añatipxarak, janicha. Ukhamapuniski, kullakita, sapa domingo, domingo de santo, ukhamachixay sasin. Ukham, sí, ¿no? Yaqhipuruxa sabadoraki ukham, ¿no? Ukham sapa semana utji tantachäwinakaxa, aka Organización de los Testigos de Jehová uksan wali suma yatichäwinakaw yaticht'asiskarak, kullakita Carla. A ver, kamst'awaysnas, hermano Adrián, markachirinakaru, kunas wakisxaspan, qhip qhipa pachanakan inasa mä juk'ita medio ambiente uksa tuqit aynacht'at sarxakirakstan, incendios ukanakaw walipin utjawayxi Santa Cruz markana, walja waranqa waranqa hectáreas ukanakaw nakhantasiwayi, ukampirusa jisk'a laq'unaka, ch'umi manqhanakan jakaski ukanakax q'al t'aqhisiñan jikxatasiwayapxi, ukatx maysa tuqitxa akham política taypin wali nuwasiwiñanakaw utjawayi, novelanak sartatayapxarak uka taypina, ukat yaqhip pachanakax jiwaskamas uñch'ukisxapxaraksnan, a ver, kunats ukhamanak utjarakpacha, kunatakiru saraskpachatan, hermano Adrián. Ukhamapuniski, kullakita, wali llakiskañawa, ¿no? Yaqhip pachax jachkañjam ukhamaw, ukhamanak uñjañaxa, ¿no? Jiwaspuras ukham ch'axwaktan uk. Jichhax kunas yanapt'istaspa ukaruxa, kullakita Carla, taqpacha radio isch'ukirinaka. Khä suma awkisana arupa yatiqañänixa, Jehová Dios Tatan arunakap yatiqañänixa. Jiwasanakax paciencia chuymampiw taqikunsa askicht'arakiñäni, janipuniw kuna jan walit, walimp, jan walimp kutt'ayatasa jiwasaxa askichksnati, jan ukasti sumampi, suma chuymampi aruskipt'asna. Aka Biblian yatichäwinakapaxa ukatwa qhanañcht'aski, kunatsa suma yatichäwinakax jichhürunakan jiwasax yatiqañasaspa. Ukhamaraki ukatwa invit'asipxta, ¿no? Purt'anipxam aka tantachäwiru, aka Polideportivo Héroes de Octubre uksaru. Ukanwa suma arunak yatiqt'awayan, ukatxa chuymaskir arunakas utjarakiniw, kullakita Carla. A ver, hermano Ramiro, algo más que complementar al respecto. Hoy en día ahí existe muchos infanticidios, feminicidios. La opinión suya, ¿cuál es? ¿Qué deberíamos de hacer, hermano, ante esto? Lamentablemente es lo que escuchamos generalmente, ¿no? Casi todos los días se escucha de ello. Y quizás es porque no está su vida educada con los principios de la Biblia, ¿no? El conocer la Biblia hace que nosotros podamos cambiar nuestro punto de vista con respecto a la vida. Entonces, es precisamente todo eso lo que vamos a aprender en esta ocasión tan especial que tendremos como testigos de Jehová en el Coliseo Héroes de Octubre. Cabe destacar también que generalmente nuestra vida la regimos en armonía con lo que Jesús enseñó cuando estuvo aquí en la tierra. Y los días, el día viernes, el día sábado, precisamente se va a presentar una producción audiovisual que va a hablar acerca de los primeros años de la vida de Jesús aquí en la tierra. ¿Cómo fueron y qué significa eso para nosotros? Porque sabemos que al hablar de Jesús hablamos acerca de vida, de vida eterna, de felicidad. Entonces, precisamente se va a dar un hincapié especial a este acontecimiento como una buena noticia para estos tiempos, ¿no? Porque fue así también en tiempos bíblicos, una buena noticia. Y también será lo mismo en estos tiempos. Por eso es que queremos invitarles a los vecinos a estar presentes desde el día viernes, si pueden, ¿no? Todos los vecinos están invitados porque este acontecimiento, esta ocasión va a ser gratuita. Ah, ya. No se hacen colectas, no se cobra dinero, no hay entradas, es gratuito, así que todos pueden venir y beneficiarse de esta producción, por ejemplo, audiovisual, y los discursos que van a estar orientados en armonía con eso, para poderlos escuchar. Va a haber entrevistas, presentación de muchos otros videos, así es que va a ser muy emocionante esta ocasión especial y por eso queremos invitarlos, para que así nuestros sentimientos, nuestra idea cambie, ¿no? Con respecto a la vida. Hermano, aka tantachäwixa congreguistas jupanakatakikinit, jan ukax na jutarakiristcha, jutapxaspacha yaqha jila kullakanakaxa. A ver, nayaxa iglesiaruw sarxañ munta, akham janikipuniris walt'xitutixa, sasin mä, yaqhipanakax uka fe uchapxaraktan, hermano. Ukhamapuniskiw kullakita, taqiniw purt'anipxaspa, taqini, wawas, warmis, familpacha, waynas, tawaqus, taqiniw purt'anipxaspa kullakita, punkux jist'art'ataniw taqinitaki, alwatpacha, niya las 8 niya jist'aratäxaniw. Jumarus invit'apxarsmaw kullakita Carla, ukhamarak taqpach periodistanakas purt'anipxaspa, uñjt'iri, kunas, kunjamapunins uka wakichäwix, kunapunis apasi uka kimsürunxa, uka tuqinakat kullakita Carla. Jumaru invit'apxsmax nayraqat, purt'anim kullakita, suyant'apxämaw nanakax. Walik, jallallakïpan. Jichhax jilanak kullakanakaxa, kunjamas jutant'apxañanakapa, q'uma chuymaki, fe kunkimpi, jan ukaxa llamp'u chuymampi, kunjam jutapxañanakapas, hermano. Eso, wali kusiskañaw, ¿no? Jupanakax kusisitaw purt'anipxaspa, ¿no? Wali llamp'u chuymampi. Ukatxa kunapachatix ist'apxañäni aka arst'äwinaksa, aka videonaksa uñt'añänixa, Jesucriston sarnaqäwipa, ukat kunjamas jakisiwayäna Jesucristo khaya tiemponakanxa, kuns luräna, jisk'itatpach niya waynit ukhamax kuns luränxa, kuns manq'asïn, kawkhans qamasïn, taqi ukanakaw uñist'ayatänix aka videonx kullakita Carla, ukat purt'anipxam taqinis suma chuymampi, nanakax wali suma munasiñ chuymampiw, taqinirus katuqt'apxä kullakita Carla. Jichhaxa jucharar jaqinakarusti katuqt'atarakiniti, yaqhipanakax nayax lunthatarakitsa, lunthatasiwayistxa, jichhax Diosas perdonitaspatist janiway sasin, inas yaqhipanakax ukhamat utjapxarakiw, hermano. Utjapxiw kullakita, utjapxiwa. Kunatix Biblian qillqataw, ¿no? Walja kunam khaya tiemponakanxa ukhamaw utjänxa, yaqhipanakax wali juchanakaru purt'asiwayapxi, ukat kunjamas khä suma awkisatxa perdón katuqt'awayapxi, ukat jupanakaxa sumakiw qamasxapxi. Ukatwa jichhürunakaxa aka testigo de Jehová akham jach'a tantachäwinakampi, ukham semanan utjki uka tantachäwinakampisa, walja familianakaw yatiqt'asipki, yaqhipachax jupanakax inas qhurun chuymanipxchina, yaqhipanakax inas umañ tuqir sarapxchina, ukat, ukat jakinkapxchinsa, jichhax janiw wali suma qamasxa familiapampisa, wawanakapampis sum parlt'asipxi, sum apasipxi, anatt'asipxi ukham. Ukatwa nanakax invit'asip taqiniru kullakita Carla. Walik hermano, tukt'ayañataki jichhaxa, mä qawqha arunakam jaqhat'awayañäni, jumanakaxa yanapt'apxaraktati markachirinakaru, yaqhipachanakax inas aljasiwinakam sarant'añ munapchi, janiw qullqisitu utjkiti sasina, yaqhipachanakax wali pisin jakasinakaw utjaraki, kunjams yanapt'apta uka jil kullakanakar, hermano. Nanakaxa utat uta sarasin visit'apxta, ukat purt'asinxa, nanakaxa familiapacharu tantacht'apxta, ukatxa parlxayt'apxta, ¿no? Diosan arunakapat. Uka Diosan arunakapaxa, khä suma Jehovasan arunakapaxa, purt'ix chuymanakaparu. Inas mä chachaxa, awkikasinxa, semana tukurix qullqi kastantxchina, ukham umachañ tuqinakar sarasina. Pero jichhax amuyt'as ukaxa, wali sumaw qamasxi. Qullqipsa apst'as ukaxa, payllawinakapsa, utja, utaruw purt'ayi, utja, familiapampiw ukxa, kun alt'asinipxi, ukhamaw qamart'apxi kullakita. Ukaw wali musparkaña, kunjamasa, khä suma Jehová Diostan arunakapax jiwasanakaruxa, yanapt'askistu ukanakata. Hermano Adrián, muchas gracias.